Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel saya, channel Abah Awal. Hari ini saya akan melakukan tutorial atau cara mengisi balong menggunakan mesin pompa air, dimana di balong saya itu yang sudah hampir kering. Oke guys, jangan lupa like, share, and subscribe, dan jangan lupa bunyikan tombol loncengnya. Mari guys, ikuti saya untuk melihat cara pengisian balongnya.